Ajarina alem tabi ora ringan ateng kana kalanji dakuli jenden ateng kudup dakuli jenden ale ka bangsa royongan anyang tuwin agranggaman serta kitungan asura suyuma bate. Kitungan asura suyuma bate serta kani royongan nyak tabi. Gamlenden ateng manrani dakuji aninjidaman semane ନିର୍ଭର କରନ୍ତି ସେମାନଙ୍କର ଧନ, ସେମାନଙ୍କର ଜ୍ଞାନ, ସେମାନଙ୍କ ବୁଦ୍ଧି, ସେମାନଙ୍କର ଯେତିକି ସମ୍ପତ୍ତି ଥାଏ ତାହିଁରେ ହିଁ ସେମାନେ ନିର୍ଭର କରନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ନିଜର ପ୍ରାଣକୁ ଏବଂ ନିଜର ଆତ୍ମାକୁ ସନ୍ତୁଳନ କରିପାରନ୍ତି ନାହିଁ। କାରଣ କ'ଣ? ସେମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କର ଅନୁଗ୍ରହ ନଥାଏ, ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଅନୁଗ୍ରହ ନଥାଏ, ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ପ୍ରେମ ନଥାଏ। ସେଇଥିପାଇଁ ସେମାନେ କେତେ ଦୁଃଖ କ୍ଲେଶରେ ଅଛନ୍ତି। ଆଜି ଗୋଟେ ବିଲିଭର ର ପରିବାରକୁ ଭିଜିଟ କରିଥିଲି। ତାଙ୍କର ରିଲେଟିଭ ଆସିଥିଲେ। ତାଙ୍କର ରିଲେଟିଭ ଆକ୍ଚୁଆଲି ବିଜାତି ଲୋକମାନେ, ସେମାନେ ହିନ୍ଦୁ ଲୋକମାନେ। ଏତିକି ସେମାନେ ମତେ କହିଲେ, "ଆଜ୍ଞା, ଆମ ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥନା କର। ଆମ ପାଖରେ ସବୁ କିଛି ଅଛି କିନ୍ତୁ ଶାନ୍ତି ନାହିଁ।" ଶାନ୍ତି ସତରେ ସେମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ସବୁ ଅଛି, ଗାଡ଼ିଠୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ଟଙ୍କା, ଘର, ସବୁ ସମ୍ପତ୍ତି। କିନ୍ତୁ ସେମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ କଣ ନାହିଁ? ଶାନ୍ତି ନାହିଁ। ଏତିକି। ସେଇଥିପାଇଁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଯୋଉମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି, ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଯୋଉମାନେ ଚିହ୍ନିଛନ୍ତି, ତଡ଼ଙ୍ଗ ଗମାଙ୍କିତୁଙ୍ଗନ ଆଇଗନ ଆମରାଞ୍ଜି ମତଲଜି, ସେମାନେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରିବା ଆବଶ୍ୟକ। ସେଇଥିପାଇଁ ସବୁବେଳେ ଆମ୍ଭେମାନେ ଗାମତବି ତଡ଼ଙ୍ଗମାଙ୍କିତୁଙ୍ଗ କୃପାମୟ, ଦୟାମୟ, ଅନୁଗ୍ରହକାରୀ ସବୁ। ବଟ୍ ଆମ୍ଭେମାନେ ଯେତେବେଳେ ଜିରିମିୟ ପୁସ୍ତକ 9 ଅଧ୍ୟାୟ ଦେଖିବା, ଆବ ଏଡିଗଣ୍ଡକୁ ଜିରିମିୟ tinji asuralinga sora Bible linga angantalang tabi guljido turu atrang linga abo edingan dakudo gamang tungan panat dradan tikte, gamang tungan panat dradan tikte। ଏଇ ଅଂଶରେ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ଅଂଶ ପଠନ କରିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରେ। ଜିରିମିୟ ତିଞ୍ଜି ଆସୁଡ଼ା ବକୁଡ଼ି ୟାଗିଲିଙ୍ଗ କେନଲାଇବା, ତିଞ୍ଜି ଆସୁଡ଼ା ବକୁଡ଼ି ୟାଗିଲିଙ୍ଗ କେନଲାଇବା, ହଁ। Gamang tungan kan abinang gante, ganalam maran ani na ganalam lingang kisadong neti. Odi. Rudi maran aranadu lingan kisadong neti. Odi biti maran abiti lingan kisadong neti. Amen. Sentam. କିତୁନା ସୀତାମ କିନୋଲିଆନ। ଏଠି ସଦାପ୍ରଭୁ ପରମେଶ୍ୱର ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ଆମ୍ଭମାନଙ୍କୁ କହୁଅଛନ୍ତି, ଗନଲମ ମରାନ ଆଣି ଗନଲମ ଲିଙ୍ଗାନ କିନସାଡଙ୍ଗ ନେତି, ઓડે રડુ મરન અરનડુ લિંગન કિસાડોંગ નેતિ, ઓડે બીતી ମରନ ଅବିତି ଲିଙ୍ଗନ କିସାଡୋଙ୍ଗ ନେତି। ହେଲେ ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ଆଜି ମୁଁ ଆପଣ ମାନଙ୍କ ନିକଟକୁ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରେ ଯୋଉଟା କି ଗର୍ବ, ପ୍ରାଇଡ, କିନସାନା କିନସାନା ଇଜାପ। କିନସାନାନ ଗୋଟିଏ ସେଇଟା ଶୈତାନର ଭାଗ ବୋଲି କହନ୍ତି। Sonuman abiti gamtichi. Kinsana na boy sonuman abiti. Gamlenden anin etigo kinsatin do amanglingan itindaku ijapo manran amanglinga sonuman dakulindela labon daku nyenta gamangmar gorjanglinga nye satang ardumar nye satang arudimar buti jagasa gamle manran jamang sringdam lobang gantaji manran jadong joldale trakkale kani kuni sele jenangden ସେମାନଙ୍କୁ ପଶାନ୍ତି। ତାପରେ గనలమ ഞ്ഞాంగ్లేం చేస్తారంటే ஞేనంబరి అగనలమ్మరం బుతిన్ తక్కువ గామ్లే జనంటే అంజి కిన్సాతింజి బనుడ్డి ഞ്ഞాంగ్లేం చేస్తే ஞేనంబరి ఆ బనుడ్డి మర బుతిన్ తక్కువే గామ్లే కిన్సాతింజి గనలమం బనుడ్డి lebung kuduban dakulinden nyenambri amandra gorjanglingan ranukulingan kanuduanlingan somidonilingan butin daku gamle kinsatinji ijapo। Aji kinsana mele gatlam binap sele isemta itilah senggamen dan ଅନେକ ଲୋକମାନେ କିଂସାନା କାହିଁରେ ଗର୍ବ କରନ୍ତି ସେମାନେ ଜାଣନ୍ତି ନାହିଁ। ମୁଁ ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ କହିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରେ। ପ୍ରଥମେ ଆମ୍ଭେମାନେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା ଗନଲମ ଲିଙ୍ଗନ କିଂସା ଡଙ୍ଗନେତେ। ଏକ୍ସାମ୍ପଲ, ପ୍ରଥମେ ଆମ୍ଭେମାନଙ୍କୁ ଯିବା ଏକ୍ସାମ୍ପଲ। ଏକ୍ସାମ୍ପଲ କିଏ? ସଲୋମନ ରାଜା। ସଲୋମନ ରାଜା ଯେତେବେଳେ ସେ ବାଳକ ଥିଲେ, ଆଣିନା boy pasik dakuli ayam lingan raja gamle tanak nijandeli। ଯେତେବେଳେ ରାଜା ଗାମଲେ ତନକ ନିଜଣ୍ଡେଲି, ତ ରାଜା, ମୁଁ ଗୋଟିଏ ରାଜା, ମୁଁ ଯାହା କରିବି ତାହା କରିପାରିବି। ಏನ್ ಇತಿಂತಲಂಲ ಜನಂಡೆ ಗಡಿಲ್ತಿ ಗಾಮ್ಲೆ ಜನಂಗ ಅಣಿನ ಒಗಂಡಿಯೇ ತಿನ್ನ ಡೆತವಿ ಬಿಂಡೋ। He went to the tabernacle and he sat down over there and he prayed and he cried and he screamed to the Lord and asked the knowledge. ସେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ନିକଟକୁ ଯାଇକି ତାମ୍ବୁ ସୁଂଲିଙ୍ଗ ଇରାଇରେ ଗବାଂ ଗବଲେ ତୁଡୁମାନ ତୁଡୁମଲେ ଏଡାଲିନ ଗାର୍ବିରିନ ଗାରେତିନ ଗନଲମମ ବନୁ ଦୀପ anyang binasam। ଗନଲମନ ବନୁ ଦିନ anyang binasam। ସେ ରାଜା ଯଦି ଆନି ଇସମେତିନେ ନାଗନଲମନ ମରି ବିଜ୍ଞାନ କୁଲେ ତାର ନିଜ ଇଚ୍ଛାରେ ସେ କରିଥାନ୍ତା, ସେ କଣ ଇଚ୍ଛା କରିଥାନ୍ତା ସେ କରିଥାନ୍ତା। ମନେକର କିତୁ ନାମକ ଜନ ଗାର୍ବିନ କୁଲି ନା ବିତିମ ବି ଗାର୍ବିନ କୁଲି ରନାନ ରୂପାନ ଇତିନ୍ତି ଆବଶ୍ୟକ ସେ ମାଗିଥାନ୍ତା। ବିନ୍ତ ଆନି ଗଲମେଥେନ କଙ୍କୁଡ ବସରିଂ ଗନଲମ ମୋଡ଼ା ଡାଗଗାମଲେ ani ganalamang garete iting gameti nagalam tupo e gamangtung alunga yangam ganna bindeti baira yangam dungna bindeti manran jadong yangam olang bindeti galamai mo jani nahi kunap sele ganalaman ting। I don't know how to talk to people. Even I do not know how to come out, how to go inside and do all the things. Give me the knowledge. Samso Solomon ani laggat damli torong gamang kitu namang ban ganalaman banu din garete। ଦେଖନ୍ତୁ, ଯଦି ଯେତେବେଳେ ପରମେଶ୍ୱର ପଚାରିଲା, Solomon ତମକୁ କଣ ଦରକାର? Solomon ଆମ ନୀତିସନାଇ ସାଇ ସଲୋମନ କହିଥାନ୍ତା, ବିତିସନାଇ ସାଇ ଘର ଦରକାର, ବାଙ୍ଗଲା ଦରକାର, ଲବଣ ସନାଇ ସାଇ ଏଇଟା ସେଇଟା ଦରକାର ବୋଲି ମାଗିଥାନ୍ତା। କିନ୍ତୁ ସେ କଣ ମାଗିଲେ? ଗାନାଲମଙ୍ଗାରେ ଗାନାଲମା। ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ଗନଲମନ ଖିତୁ ନାମ ଗାରେତିନ ବିନ ଗନଲମନ ଆኛଙ୍ଗେତିନ ଆତିକି ଜନନ୍ଦେ ସେ ଗର୍ବ କରିନଥିଲେ, ଗର୍ବ କରିନଥିଲେ, କାରଣ ସେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଦାସ ଥିଲେ। ବିଶ୍ୱସ୍ତ ଦାସ ଥିବା ଯୋଗୁ ଗର୍ବ କରିନଥିଲେ। ନ୍ୟେ ନମ୍ବରି ଆଗନଲମର ଅଡାରିଙ୍ଗ ବୁଥିନ ତାକୁ ଗାମଲେ ଜନନ୍ଦେ ସେ ଗର୍ବ କରିନଥିଲା। Ganalaman aboy alen angan tegitabi। ମୁଁ ଅନେକ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଅବଜର୍ଭ କରୁଛି, ଗାନାଲାବାନ ଜାଙ୍ଗଲେନ ଜାତି କଡେନ ଗଲଜିଲିଙ୍ଗ ଟପ୍ ରାଙ୍କରେ ସେମାନେ ପାସ୍ ସେଲେନ ଜାତି କଡେନ। ଯଦି ସେମାନେ ଭଲ ସ୍କୋର ରଖିକି, ଭଲ ମାର୍କ ରଖିକି ଚାକିରି ପାଇବେ, ଚାକିରି ଲିନ ଜାତି କେତେ ନହେଲେ କଣ ବଢିବା ବଢିଆ ବଢିଲିନ ଭଲ ସାଲେରୀ ପାଉଥିବେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ, ସେମାନଙ୍କର ଗର୍ବ ବଢିଥାଏ, ଗର୍ବ ବଢିଥାଏ। ସେଇଟା ହଉଛି ମନୁଷ୍ୟର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନୁହେଁ, ସେଇଟା ହଉଛି ଶୈତାନର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ। ଶୈତାନ ଗୋଟେ ମନୁଷ୍ୟକୁ kurte engale barsilingan nyamyo mara yirayire jodan ode tadaban ode wantu anta kuryone kunambri sonumananin mantran adong akurbinap sele angtir dakote tolong kamang kitu namang bana tingdam tinin jaman ranji kitu na dong abantong ten jaman ranji। ତାପରେ ଚାକିରି ନ ପାଇବା ପୂର୍ବରୁ ନାଇଁ କି ଗାର୍ବିର ସନାଇ କନି ସନାଇ କୁଣ ସନାଇ ଗାର୍ବିର ପାଇଁ ଏତଜି ଗାର୍ବି ମର ନାଡং ସାଇତଜି ଗାର୍ବିର ମର ନାମନ sel garbiring etile etile sakri yangam nyangtai kun nyangtai kan nyangtai ଗାମତି ପିନି ସାକ୍ରି ନ୍ୟାଙ୍ଗଲେନ୍ ଜାତି କିଡେନ୍ ଧର୍ମା ପାଇଲା ପରେ ସେମାନେ ଦଶମାଂଶ ଦେବା ପାଇଁ ଭୁଲି ଯାଆନ୍ତି। ଗାଲଜି ତନ ବନାତି ବିନପ ସେଲ କରି ଡାତିଛି ଗାଲଜି ତନ ବନାତି ଅଛି। ଦୁଃଖର ବିଷୟ, ତିଥିଲିଙ୍ଗ ଗନାଲ ମଣ୍ଡତି ଯୋ ସେମାନଙ୍କର ଶରୀରରେ ଗୋଟିଏ ଜିନିଷ ପ୍ରବେଶ କଲା, ସେଇଟା ହଉଛି ପ୍ରାଇଡ, ଗର୍ବ, ଅହଙ୍କାର, ଅହଙ୍କାର। ସେଇଟା ହଉଛି କନକ୍ଲୁସନରେ ମୁଁ କହିବି। କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମ୍ଭେମାନେ ସେମାନଙ୍କର ଶରୀରରେ ଗର୍ବ, ଅହଙ୍କାର ଏଇ ସମସ୍ତ ପଶିଯାଏ। ସେଥିରେ ସେମାନେ ଗର୍ବ କରନ୍ତି। ଟଙ୍କା ସେଲେରୀ ନ୍ୟାଙ୍ଗଲେନ୍ ଜାତି କଡେନ୍ ସେମାନେ ଆଉ ନାଇଟ୍ କ୍ଲବକୁ ଯାଆନ୍ତି ଆଉ ଏନ୍ଜୟ କରନ୍ତି। ଆଜିକାଲିର ସୌରା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଚାକିରି ମାନେ ଅନେକ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଦେଖିଅଛି, ସେମାନେ ମଦ ପିଅନ୍ତି, ମଦ୍ୟପାନ କରନ୍ତି, ଗେଡିଂ ଜମ୍ପର ପାର୍ଟି କରନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ପରମେଶ୍ୱର, ଯୋଉ ପରମେଶ୍ୱର ସେମାନଙ୍କୁ ଚାକିରି ଦେଇଛି, ଯୋଉ ପରମେଶ୍ୱର ସେମାନଙ୍କୁ ଏଲିଜିବଲ କରିଅଛି, ଯୋଉ ପରମେଶ୍ୱର ସେମାନଙ୍କୁ ଏଇ ସବୁ ଦେଇଛି, ସେମାନେ ଭୁଲି ଯାଆନ୍ତି ଆଉ ଦଶମାଂଶ ଦିଅନ୍ତି ନାହିଁ। ଦଶମାଂଶ ଦିଅନ୍ତି ନାହିଁ। ଯେତେବେଳେ ଚାକିରି ପାଇବେ ନାହିଁ, ଗାର୍ବିର ପାଇଁ ଏତଜି କୁଡ଼ି କୋତ ᱧᱟᱱᱟᱝ ମରନାମଂ ପାସ୍ଥୋ ନାମଂ ଗାର୍ବିର ମରନାମଂ ୱାୱାନ ଏଣ୍ଡୁକ୍ତଜି ଆଜ୍ଞା ଗାର୍ବିରେନ ଆଜ୍ଞା ଗାର୍ବିରେନ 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 ଗାର୍ବିରେନ। ଅନେକ ଥର ଅନେକ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ ମତେ ବି ଫୋନ କରିକି କହିଥିଲେ, ଆଜ୍ଞା ପ୍ରାର୍ଥନା କରନ୍ତୁ, ଆମେମାନେ ଯେପରିକି ଏଲିଜିବଲ ହେଇପାରିବୁ, ଚାକିରି ପାଇବୁ, ଏଇଟା ପାଇବୁ, ସେଇଟା ପାଇବୁ, ଅମକ ପାଇବୁ। ବାସ୍, ଚାକିରି ପାଇଲା ପରେ ସେମାନେ ଫୋନ ବି ଉଠେଇବା ପାଇଁ ସମୟ ନଥିବ। ଚାକିରି ኛଙ୍ଗଲେ ଜାତି କେତେ ଫୋନ ଉଠାଇବି ସେ ସମୟ ନଥିବ। ସେମାନେ କଣ କହିବେ? ଆଜ୍ଞା ମୋର ସମୟ ନଥିଲା ଆକ୍ଚୁଆଲି, ତେଣୁକରି ମୁଁ ଫୋନ ଉଠେଇ ପାରିଲି ନାହିଁ। ଯଦି କିଏ ସମୟ ନାହିଁ ଗାନ୍ତେ, ସେ ବଡ ମୂର୍ଖ ବ୍ୟକ୍ତି ବୋଲି ମୁଁ କହୁଛି। ସେ ବଡ ମୂର୍ଖ ବ୍ୟକ୍ତି, କାହିଁକି ନା ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଠାରେ ସମୟ ଅଛି ଆମ୍ଭମାନଙ୍କୁ ଦେବା ପାଇଁ, କିନ୍ତୁ ମନୁଷ୍ୟମାନଙ୍କ ପାଖରେ ସମୟ ନାହିଁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ପାଇଁ ସମୟ ଦେବା ପାଇଁ। ଦେଖନ୍ତୁ, ଯେଉଁ ପରମେଶ୍ୱର ଆମ୍ଭମାନଙ୍କୁ ସୃଷ୍ଟି କରିଅଛନ୍ତି, ଆଇଙ୍ଗନା ତଡ଼ଙ୍ଗ ମାଙ୍କିତ ଡଙ୍ଗଲେ ଗାଡ଼ିଲେ ଗାଦିଲେ ଆନି 24 hour is observing from the heaven। ସ୍ୱର୍ଗରୁ ସେ ନିରୀକ୍ଷଣ କରିକି ଦେଖନ୍ତି, ଶୁହନ୍ତି ନାହିଁ କି ସେ ନିଦ୍ରା ଯାହାନ୍ତି ନାହିଁ, ସଦା ସର୍ବଦା ଦେଖିକି ରହନ୍ତି। ଦେଖନ୍ତୁ, ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ପାଖରେ ସମୟ ଅଛି, ମନୁଷ୍ୟମାନଙ୍କ ପାଖରେ ସମୟ ନାହିଁ। ଯୋଉ ମନୁଷ୍ୟ ଯଦି ସେ କହିବ ମୋର ପାଖରେ ସମୟ ନାହିଁ, usum bomar phone itu yang gamla agya nami aboy group lingin janang yang daku Jesus is my tabar dengan nama royong nam daku linden join nai agam lain nanti aning gamme din agya royong yang agasa। ଦୁଃଖର ବିଷୟ, ତାକୁ ମୁଁ କିଛି ନ କହିକି phone କାଟିଦେଲି। ସମୟ ନାହିଁ। ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ସମୟ ସମସ୍ତଙ୍କ ଠାରେ ଅଛି। କାହା ପାଖରେ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଟାଇମ ଦିଆଯାଇ ନାହିଁ। ପ୍ରାଇମ ମିନିଷ୍ଟରକୁ ବି 24 hours, normal common ବ୍ୟକ୍ତି ବି 24 hours, banagi maranjanang den 24 hours, gamang maranjan den 24 hours। ଏଠି ସମୟ ବିଷୟ ନାହିଁ, ପ୍ରାୟୋରିଟି ବିଷୟ, ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ, ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ବିଷୟ। କାହିଁକି ନା ସେମାନେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ ଦିଅନ୍ତି ନାହିଁ। ଯଦି ସୁଲମ ବଗା ଆଣି ଅଗଣ୍ଡିଏ ନିୟନ୍ତ ରାଜା ଡେଲି ଆଉ ସମୟ ନାହିଁ ମୋର, ମୁଁ କାହିଁକି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଠାରେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବି ଯାଇକି? କାହିଁକି ଗନାଲମଙ୍ଗାରା ବନୁଡିଙ୍ଗାରା ଗାମରେ ଯଦି ଅଗଣ୍ଡିଏ ତିନ୍ତେ ସେ ସମୟ ଦେଇଥାନ୍ତା କି? ତାମ୍ବୁସଲିଙ୍ଗ ଇରାଇରେ ଗବବି ନାଇଁ ବସି ନଥାନ୍ତା। କାହିଁକି ନା ତା ପାଖରେ କୌଣସି ଗର୍ବ ନଥିଲା। ଆମନ ନାଲିଙ୍ଗନା ଖୁନସାନା ଡକୁଆ ସରଳ ହୃଦୟ ଥିଲା। Ganalama sanai sai gam la kitu namang ba yiretin. Tanum yim dam bunyang tonan ji aingan amantran ji gam ji dong bin ରୟଙ୍ଗନ ଆଗାସା ମୋର ମୋବାଇଲରେ internet ଆଗାସା network ବୋଲରେ ନାହିଁ ଏଇଟା ନାହିଁ ସମକ ନାହିଁ ଗାମେଜରେ ଫୋନ କଲ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେଲେ ନେଟୱାର୍କ ଭଲରେ ରହୁଛି ଆଉ ଇଣ୍ଟରନେଟ ପାଇଁ ଯଦି ଭଲରେ ରହୁନି ତାହେଲେ ମୁଁ ବିଶ୍ୱାସ କରିବି ନାହିଁ। Lame excuse, lame excuse. ଗର୍ବ, ଗର୍ବ। ମୁଁ ଗୋଟିଏ କଥା କହିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରେ ଯେ ଯୋଉ ବ୍ୟକ୍ତି ହଉନା କାହିଁକି ଆଇଙ୍ଗନ ଆମଣ୍ଡ ସେ କଲେକ୍ଟର ହଉ କି ଇଞ୍ଜିନିୟର ହଉ କି ଡକ୍ଟର ହଉ କି କଣ ହଉ, ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଉପସ୍ଥିତିରେ ଯଦି ସେ ସମୟ ଦେଇପାରୁନି ତାହେଲେ he is the waste fellow, is the waste life, he is living in the waste. ସେ ମୂର୍ଖତାରେ ରହିଛି। ଜ୍ଞାନ ପାଇ ପାଇ ମଧ୍ୟ ସେ ମୂର୍ଖ ହେଇଛି। ଯଦି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ପାଇଁ ସେ ସମୟ ଦେଇପାରିବ ନାହିଁ। Tolong gamang kitu nak selain boga royong nak tia tinden. Amang linga tanum yima nak dakulinden. Amang linga boga beri ais batin kitu namang surpit dam netinden is nothing for good. Is good for nothing. Is good for nothing. Because he has a arrogance and pride and boaster in his life. ତାଙ୍କ ଜୀବନରେ କଣ ଅଛି? ଦ୍ୱିତୀୟ କରିନ୍ଥୀ 10 ଅଧ୍ୟାୟ 12 ପଦ ପଠନ କରନ୍ତୁ, କଣ ଲେଖାଯାଇଛି? ଦ୍ୱିତୀୟ କରିନ୍ଥୀ 10 ଅଧ୍ୟାୟ 12 ପଦରେ କଣ ଲେଖାଯାଇଛି? ଓଡ଼ିଆ ନା କେନ 12? ହଁ, କ୍ଷୀଣ କ୍ଷୀଣ। କାରଣ ଯେଉଁମାନେ ଆତ୍ମ ପ୍ରଶଂସା କରନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ କାହାରି କାହାରି ସାଙ୍ଗରେ ଆପଣାକୁ ଗଣନା ବା ତୁଳନା କରିବାକୁ ଆମ୍ଭେମାନେ ସାହସ କରୁନାହୁଁ। କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ନିଜେ ନିଜେ ଆପଣା ଆପଣାମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଆପଣା ଆପଣାର ପରିମାଣ ଓ ଆପଣା ଆପଣା ସହିତ ଆପଣା ଆପଣାର ତୁଳନା କରି ନିର୍ବୋଧତା ପ୍ରକାଶ କରନ୍ତି। ନିର୍ବୋଧତା ପ୍ରକାଶ କରନ୍ତି। ସେମାନେ ଯେତେ ବଡ ଲୋକ ହେଉନା କାହିଁକି, ସେ କଲେକ୍ଟର ହଉନା କାହିଁକି, ଇଞ୍ଜିନିୟର ହଉନା କାହିଁକି, ଡକ୍ଟର ହଉନା କାହିଁକି, ଯେ ଲୋକ ବି ହଉନା କାହିଁକି, ନିଜ ନିଜକୁ ତୁଳନା କରିକି ସେ ମୂର୍ଖତାର ପ୍ରମାଣ ସାର୍ଟିଫିକେଟ ଦେଇଥାଏ। ଦେଖନ୍ତୁ, ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ବାଇବଲରେ ଲେଖାଯାଇଛି, ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ସ୍ପଷ୍ଟରେ। ಅಂತಿನಾಸಂ allen daman akal kal dam bindati alle wan amaneng ling dako kanat ganalam lingan akin sati na jaman raji ganalam lingan nake ganalam lingan kesaling beda sana edan yang tabati jang dako ijapo sana edan yang tabe baroki। Second point କଣ ଲେଖାଯାଇଛି କିନଲ ବେଡେ? ଗନାଲମ ମରଂ ଗନାଲମ ଲିଙ୍ଗନ kinsadong neti ode radu maran radu ranadu lingan kinsadong neti radu maran radu maran ani kinsane tinde itindeti ସେଟା ଆମେ ମାନେ ଡିସ୍କସ। ରଡୁ ମରାନ ଇଜାପ ଯେତେବେଳେ ଇସ୍ରାଏଲ ମରନ ଜାଡong ମିଶର disasra andungle mojeson urung aitin parun aninji amanran jampara arnadun apsuile adang bina sele gonglaji ijapo gonglaji agong lain jati kitin deliji যে গনংলিঙান সমস্তে মরিগলে, ଯେ ଗନଂଲିঙା ସମସ୍ତେ ମରିଗଲେ। ସେଇଟା ଅଛି ସେମାନଙ୍କର ଯୋଉମାନେ ବଡ ଉପରେ ସେମାନେ ଗର୍ବ କରନ୍ତି। ରନଡୁଲିଙ୍ଗନ ಅಕನ್ಸಾತಿನ ಜಾಮನ್ ರಾಜಿ ஞೇನ್ ಸತ್ತಾಂಗ್ ರನಡು ಮರನ್ ஞೇನ್ ಅಂಬರಿ ಬೂತಿ ರನಡು ಮರನ್ ಡಕುವ ಗಾಮ್ಲೆ ಅಕನ್ಸಾತಿನ ನಾಮನ್ ರಾ ಅಲ್ಲೆಂ ಗಿತ್ತಬಿ ಗೊಲಿಯಾತ್ anin aranadulingan kinsanetin anin gametin Israel maran jadong mangling bim buti ja paranadu maran daku gamle Israel maran jadong bathong daku netin। ଶେଷରେ ଦାଉଦ ପରମେଶ୍ୱର ଆଣିଥିଲେ ତଡ଼ଂ ଗମାଙ୍କିତୁଙ୍ଗ ଦାଉଦ ନାଡ ସେଡାଇତିନ ଆବ ଦାଉଦ ସନ୍ନ୍ୟାସୀ ଦେଖୁଲି, ସେ କୌଣସି ବଡ ବ୍ୟକ୍ତି ନଥିଲେ। ଆଣି ବ ସୁଡାମର ରାଡୁମର କି ଜିମ୍ରେ କଣ ସେ ଏକ୍ସରସାଇଜ କରିବା ବ୍ୟକ୍ତି ମଧ୍ୟ ନଥିଲେ, WWE ଖେଳୁଥିବା ବ୍ୟକ୍ତି ବି ନଥିଲେ। Saktan wanda kunetin tulap lengan gupa ame netin gupa ame maranggalam jontun jadong yanggam adong rab bindeti। Kemedan adong yanggam arap rap bendeti ijapo aleng gupalim bendeng galam tabi. Gupalim bendeng galam tabi kanti sinda kuti ku dubanda kuti samajanda kuti bah boranji tinji da kuti gupalim bendeng. I hope ସମସ୍ତେ ଆପଣମାନେ ମର୍ରେଙ୍ଗନାଲିଙ୍ଗ ବିଜରଙ୍ଗ ଗୁପାଲିନ ଗାମଲେ ଡିର ନାଣ୍ଡକୁ, କାହିଁକି ନା ମୋ ସାନ ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ ଗୋପାଲି ନାହିଁ, ମୁଁ ଜାଣିଛି ବିଗଡ଼ା ମର ନାଜନ ରୁମ ଜନ ଗୁପଲ ବିଡେ ୟାଙ୍ଗାମ ଦେତି, ସେଟା ବି ଜାଣିଛି। ବରକେଇ ତୁଲବ ଲିଙ୍ଗନ ଅନ୍ତ ଗୋପାନ ବି କେମିତି ରହିବ। ଅନେକର ସାତନ ଫାଙ୍ଗଲେ ବିଣ୍ଡେ ଗନୁରିଣ୍ଡେ ୟାଙ୍ଗାମ ଡକୁ ଡେଲଙ୍ଗତି ଇଜାପୋ ଖୁଡୁନା ଜୁମ ଦାରିମ ବିଣ୍ଡେନ ୟାଙ୍ଗାମ ଡେଲଙ୍ଗତି କି ଡାଗାଇଙ୍ଗନ ଆଗୁପ ୟାଙ୍ଗାମ ଡକୁତେ, ସେଟା ବି ଇଜାପୋ କେତେ ପ୍ରକାର ଗୋପାନ ଡକୁ ରଙ୍ଗାଇଙ୍ଗନ ଆଗୁପା, ଡାଗାଇଙ୍ଗନ ଆଗୁପା, ଗନୁରିଙ୍ଗନ ଆଗୁପ। ଇଜାପୋ ଗୋପା ମର ସତଗଲम yanggam jontu jadong adong tampe antina sa todong gamang kitungan kemedan agu paitin aman radong sedaetin Goliat adong akhatni binapse ତାକୁ ଧ୍ୱଂସ କରିବା ନିମନ୍ତେ। ଦେଖନ୍ତୁ, ସେ ଜାଣିଛି ତୁତି ମୋର ୟାଙ୍ଗା ମାନି ତୁନିଆ ତିନି ନା ଅତିରେ ନ୍ୟାଙ୍ଗ, ସେଟା ବି ଜାଣିଛି। ଠିକ ସେହି ପ୍ରକାର ତଡং gamang kitungan Daud nadong sedaetin yana rup mang dagin ijapo yana rup mang dagin ogan diaipa ଜିସି ନାଓନେ ନଥିଙ୍ଗ ଡକୁଲି। ଜିସିଙ୍କର ପୁଅମାନେ ଅନେକ ଥିଲେ, ସୁଡ଼ା ସୁଡ଼ା ତାଙ୍କର ବଡି ବିଲ୍ଡର ବଢିଆ ଥିଲେ। ଆରନାଡୁ ଅଞ୍ଜି ସୁଡ଼ାର ଦେଖୁଲେ ବିନ୍ତୁ ଆଡ ଇର୍ସେଡାଲ ଆତ୍ତାନାକୁ ଲେକିନ ଆସନ୍ନ ନାତି ଏତି ସେଡାଏ, ଆସନ୍ନ ନାତି ଏତି ସେଡାଏ। ସେଇଟା ହଉଛି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ସନେଡାଙ୍ଗାମ ତବେ କିତୁନା ସନେଡା ରଣଡୁଲିଙ୍ଗନ କଂସାନ ବିନ୍ତେ କଂସାଲିଙ୍ଗ ଦିମିଡେନ ଇତିନ ଦେଲଙ୍ଗତିନ, ସେଇଟା ଆମ୍ଭେମାନେ ଦେଖୁଛୁ ରଣଡୁଲିଙ୍ଗନ। ପରମେଶ୍ୱର ସାମସନକୁ ବି ରଣଡୁ ତିଏତି ତଥାପି ତିଏତି, କିନ୍ତୁ ସେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ପାଇଁ ସଠିକ ଭାବରେ ବ୍ୟବହାର କରିନଥିଲେ। ଆଜ୍ଞାନ୍ଦ୍ରମାନ ଆଜ୍ଞାନ୍ଦ୍ରମାନ Itilah saya tidak teman. Kensana batin bigra desa slo yeti pange ତାପରେ anj khuraji kanur kurandel sonum lingan sonuman asiling galuli serende manran kudup janap lingan kanur kurandete e japo kudup janap lingan kanur kurandete ti satang kinsana lingante mandreng na se binap serajande kanur kurandela itinas gameden mandreng dan itinas sonuman sete buti japan ogandi itu mandreng nan sonuman itinas sete gameden tolong gamang kitungan gametin, tolong gamang kitungan gametin doong bin srevasengan, doong bin srevasengan। ଆମ୍ଭମାନଙ୍କର ଶରୀର ହଉଛି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ମନ୍ଦିର। ହୁନାତ ଗଲମ ବିଣ୍ଡେତି ଆମ୍ଭମାନଙ୍କର ଶରୀର ହଉଛି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ମନ୍ଦିର। Antinasan allen daman doonglen ase binte rebanyem bomaradong obling lai mandranji ating abi tinji aku din akan udi lingan daku tinji labon akan udi ijapo bitin akan udi sungan gulaende jajalinaende jajanan akan udi kani kanu kani kuni akan udi lingan daku binto adong lingan ji adakun ajana ban sele akan udi lingan jajasa adong lingan ji tanam jum banyak tu nanji dong len aboy tolong gamang kitungan asre basangan। ତାହାର ଅର୍ଥ ଆମ୍ଭମାନଙ୍କର ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ମନ୍ଦିର ଆମ୍ଭେମାନେ ଜାଗ୍ରତ ରଖିବାକୁ ପଡିବ। ଗାମନେ କିନସାନ ବିନ୍ତି ଜୁମ୍ପୋଟ ନ ବିନ୍ତି ଗାଇଲ ନ ବିନ୍ତି ଜୁଣ୍ଡଡ଼ା ಅನೋಗಿರ ಪಾಂಗ್ ಬಿಂತಿ ಕನಿ ಕುನಿ ಕುನಿ ಕನಿ ಅನೋಗಲನ್ ಪಾಂಗ್ ಬಿಂತಿ মনে করো পাংলা বিন্ডেন doonglen itina lenggat lebih aboy itinggam tubi aboy bathroom gat dilla bambre takadile ijapo aboy bathroom gat dilla bambre takadile antinasan allen daman doonglen torong gamang kitungap selangan ram bindeti kinsana binti। Itin teranap tinyang tabi kanati todong gamang kitu sanyan rambindeti. Pa nyettu nam ranadundaku ranap tinyang bakti barati nai gamle thogal tamba indi matlim lulu limbi ratiro thogalandam barati japo nyetta galamte thogalam barati jagam bidu jajing taman jagam te thogalandam agi barali na tasa royong na dakua to Jesus mai tabar ringan joilin rapti nyanangan irandang gam recording dakuline na paya andang tay gam recording dakuline nyenggamla yataman radong moye kanata cinema shooting the ଯାହାକି ଆମେମାନେ recording କରିକି ଗୋଟେ ଦିନ release କରିବୁ, ସବୁଦିନ ସେଦିନ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରିବେ। ஞானங்கன் ବତଙ୍ଗରି ଥାଏ ଆଣ୍ଡାଙ୍ଗ ବିଣ୍ଡକୁ ସିନେମା ସୁଟିଂ ନାଇଁ ଯେ ବର୍ଷ ବର୍ଷ ଧରିକି ସିନେମା ସୁଟିଂ କରିକି ଗୋଟେ ଡେଟ୍ରେ ସେଟା ଫିକ୍ସ କରାହବ, ଏଇ ଦିନରେ ରିଲିଜ କରାହବ, ଆପଣମାନେ ଥିଏଟରକୁ ଯାଇକି ଦେଖନ୍ତୁ, ସେଇଠି ଯାଇକି ଦେଖନ୍ତୁ। ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ବାକ୍ୟ କେବେ ବି ଭାବନ୍ତୁ ନାହିଁ ସିନେମା ସୁଟିଂ ବଢିଆ, କାରଣ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଜୀବନ୍ତ ବାକ୍ୟ। ମନେକର ஞானகனந்தங் ગામેન્ડન ગાડી લિંગન ડખોમતી, ટ્રેન લિંગન ડખોતી, એરોપ્લેન લિંગન ડખોમતી, ઓંગા ଜେଣ୍ଡୋ ଡଖୋମତି ஞାନଗନ ଆଣ୍ଡଙ୍ଗ ବିନାତି ନିଜର ବାଧ୍ୟତା, ସେଟା ନିଜ ପାଇଁ, ନିଜର ଶରୀର ନିଜ ପାଇଁ। Obling lebih jadi nasudah tiji. Agalab lebih dan agalab lilengam tiji. ବିଣ୍ଡ ଗ୍ରୁପରେ ସେମାନେ ଅଛନ୍ତି। ମୁଁ କାହିଁକି ଏ ବିଷୟ କହିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରୁଅଛି? ଗର୍ଜାଙ୍ଗନ କେତେଟା ବିଷୟ ମୁଁ ଶୁଣିଥିଲି, ସେମାନେ କଣ କହୁଛନ୍ତି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ନାଲେନ୍ ଡିଲେ ତୋଡ଼ ଅନଲାଇନ ଲିଙ୍ଗନ ଆଗିର ଜାତି ନାହିଁ। Ah, Jesus mai tabaring kana grup ling kuna grup ling ajan join ji kinsana। ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ସମୟ ଆଜି ଅଛି କାଲିକି ନାହିଁ। ନମ ଆଡକୁ ନାରୋୟং ବିଓ ଇରାଇ nami yangam alenda kulangtin bio yangam da kulangtin tidak magalambi antin asana alenda man todong kamangki to na amang bara atik dam na bindeti baroki abasu bindeti। ନିଜର ଶରୀରକୁ ବାଥରୁମ ତିଆରି କରନ୍ତୁ ନାହିଁ। ନିଜର ଶରୀରକୁ ବାଥରୁମ ଗାମଲେଟେନ୍ galam tumi ijapo ଆବଇ ମନ୍ଦିର ସିଙ୍ଗାନ ନଷ୍ଟ କରିକି ବାଥରୁମ ତିଆରି ହେଲା। ଇଜାପୋ buti dapat ano galandaku କାହିଁକି ଏ ବିଷୟ ମୁଁ ଏଠାରେ କହିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରୁଅଛି? ଆମ୍ଭମାନଙ୍କର ଶରୀର ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ମନ୍ଦିର, ସେଇଥିପାଇଁ କେବଳ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରିବାକୁ ପଡିବ। ଇଜାପ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ପାଇଁ ହିଁ ବ୍ୟବହାର କରିବାକୁ ପଡିବ। We are being for the God. We are made by God and our body and everything belongs to God. ଏଇଥିପାଇଁ ଆମ୍ଭେମାନେ କେବେ କେବେ ବାଇବଲ sele jen royong nati bin de kinol bin up sele surfe dam bin sele। ଯେତେବେଳେ ଆମ୍ଭେମାନେ kitu nam bang gopto bi surfe dam timbi ମନେ କର kitu nam tik dam libi, then what is the use? What is the use? Manreng nalen asangir, manreng nalen asangir mai। ଆଉ ଏଠାରେ ଆମେମାନେ ଦେଖୁଛୁ ଆଉ ଗୋଟେ ବିଷୟ କଣ? ବିତିଲିଙ୍ଗନ ଆକିଂସା ଡଙ୍ଗନେ ବିତିଲିଙ୍ଗନ। କେତେକ ଲୋକମାନେ ବିତିଲିଙ୍ଗନ କିଂସା ତିଞ୍ଜି ଇଜାପ ବିତିଲିଙ୍ଗନ କିଂସା ତିଞ୍ଜି। ସେଇଥିପାଇଁ ଆମ୍ଭେମାନେ ବିତିଲିଙ୍ଗନ ଆକିଂସା ନବିନ୍ତି। ଆମେ ଜଜିଂ ତ ନମି ପରଂ ବିତି ଦେଖୁତି। ଗୋଟିଏ ଧନବାନ କହୁଥିଲା, ରେ ପ୍ରାଣ, ଆଜି ଠାରୁ ଯେତେ ଖାଉଛୁ ଖା। ଇଜାପ ଜଜିତ ଗାତେ ଗା ଇଜାପ ni gamla ijapo aboy ମନ୍ଦିର singan ado payam ପାଇଲେ ବାଥରୁମ ଆଗ ଦିଲେ ସେଲେ। ଆତାତି ଦ୍ୱିତୀୟ ରାଜାବଳୀ 10 ଅଧ୍ୟାୟ 27 ପଦ ପଠନ କରନ୍ତୁ। ବାଗୁ ରାଜା ଗଲଜିଆ ସୁଡାନ ବକୁଡ଼ି ଗୁଲଜିଲିଙ୍ଗ କିନ ଲାଇବା। আর বাংলা ଦ୍ୱିତୀୟ ରାଜା ବାଗୁ ରାଜା 10ର 27। ପଠନ କରନ୍ତୁ ଶୀଘ୍ର। Akin ba sarabati? ହଁ, କିନ ଲାଇବା। Bokudi barani ji bahal ano ki kung sundangan abal dengle si leji do bal asre basengan abal dengle antati seri songo gi amele ji antati nami siko jadaku. Amen. Ah, baksagam kino lebe deng galu lakti sari song sengan gat dil leji gam daku ijapo namintan sikko jadaku. ଓଡ଼ିଆରେ ଏଠାରେ ଲେଖାଯାଇଛି, ଆଉ ବାଲର ସ୍ତମ୍ଭ ଭାଙ୍ଗି ପକେଇଲେ ଓ ବାଲର ମନ୍ଦିର ଭାଙ୍ଗି ପକେଇ ତାକୁ ମଳଗ୍ରହ କଲେ, ତାହା ଆଜି ଯାଏ ଅଛି। ନମିନ୍ତାନ ଶିଖ ଯେଟାକୁ। ହଁ, ଏଇଟା ସେଇଥିପାଇଁ ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ମୁଁ କଣ କହିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କଲି? ଗାମଲେଣ୍ଡେନ୍, ଆମ୍ଭ ମାନଙ୍କର ଶରୀର ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ମନ୍ଦିର। ମନେକର ଆମ୍ଭେମାନେ ଗୋଟିଏ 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 ପାପ କରୁଛୁ, ତଙ୍ଗବୟ ତଙ୍ଗବୟ ପିନ୍ତୁ ଲୁମ୍ତବି କିନସାନା ସରି କୁଡୁବାନ କୁଡୁବାନ, ତାର ଅର୍ଥ ଆମ୍ଭ ମାନଙ୍କର ଶରୀରକୁ ବାଥରୁମ ବନେଇ ଦେଇଛୁ, ଗୋଟେ ଟଏଲେଟ ଗାଡିଲ ସେଲବି ସାରି ସଂସଙ୍ଗ ଗାଡିଲ ବି। ତାର ଅର୍ଥ ଏଠି ଆମ୍ଭେମାନେ ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ଦେଖୁଛୁ, ଗୋଟେ ମନ୍ଦିରକୁ ଭାଙ୍ଗି ଏଯାପ ଗୋଟେ ମନ୍ଦିରକୁ ଭାଙ୍ଗି ସେମାନେ ଶ୍ରୀ ସଂସଙ୍ଗ ଗାଡିଲ। ହଁ, କେତେ ଦୁଃଖର ବିଷୟ। ଆମ୍ଭେ ପେଡେ ଆଉ ଗଡିଲ କାୟାତିଙ୍ଗ ଅବ୍ଲିକ ପରେ ଆଗାମଲେ ବିଡ ବାଇବଲରେ ଅଛି, ଆମ୍ଭେ ମାନେ ଦେଖିଛୁ ସେଇଟା। ମୁଁ କାହିଁକି କହୁଛି ଗାମେଡେନ, ମନରାଞ୍ଜି ସେମିତି ତିଆରି ହେଇଗଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୁଗରେ 비틸링은 비틸링은 아닌지 nami akalam ling bitaido nia watwa tayam lingan birinda nyenje pontaji kulam nyenje pontaji waltaji yangai yanambri angat gamtaji wandagai ganura nagasa saron agulai bindo kataman abulai bindo nama aminum saron de toda de galamte ganurande nagasa kotamang binde Hyderabad ganurta gamtinji. ମୁଁ ଗୋଟିଏ ବିଷୟ କହିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରେ, ଆମ୍ଭମାନଙ୍କର ବିଶ୍ୱାସ କେତେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅଛି? Dirnalen jajing sikko jedako kunatali nakalam bideti manojan dako eti danukan dako eti kanalkalan dako eti kudduban dako eti bindo dirdirnalingan gamang tunglingan dako bindeti gamang kitungan amang ban dako bindeti etteren torong gamang kitungan ganuran dakweti, rapdan dakweti, dagan dakweti, kudubang dakweti, anyadap ayam lingan doong le kitungan, kudub barik tadang getilang. Bindo titalen agi tibin agarang gaman, aninji agudang lingan, abaseng lingan ji, kudinan sintanan dako. Gamang tung lingan te. Gamang tung lingan agasa. Nama minnu molo jen jo tora joe. ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆରମ୍ଭ କଲେ ସେମାନଙ୍କର tension. Minnum te jajing quintal nyang te bolo jang gamle jajanan ridanan intrang joendam girgil labidam bakataji गिरंग loja. ମୁଁ କାହିଁକି ଏ ବିଷୟ ଏଠି କହିବା ପାଇଁ କହୁଛି? ଧନରେ ଧର୍ପ କରୁଅଛନ୍ତି। ବିତିଲିଙ୍ଗନ 아닌지 득득된지 어레 비틸링은 근사된지 빈도 가망 뚱링한테 ijapo pindo gamang tunglingan te aiga naman ranji bitilingan dirditin jor bitilingan kesati jitin deti ona nyodo sopiran gamleji pitro namang ban allem bitilen jajing ti anyang tai kudban torong gamang kitu narang atik tai gam jib jiban jib jib yiran yire ani jitil lemleji angan tenyang leji atam janib jibanam berat tiaji atam janib jibanam berit aninji atiaji danglaji angan danglaji Allah joldaji torong kamang kitungan abuanta namang ban e kitungan abuanta kan adiknya nanyang lai gamle angan tillaji tap dong kai ପ୍ରାଣ ସେମାନେ ହରେଇଲେ। ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମ୍ଭମାନଙ୍କର ଜଗତରେ ଯୋଉ problem hasusi kanal kara yirtai kudbe yirtai agrangam because of manranji violence, because of the violence of the people irmanani kitung lingana ada kuning jasam ijapo. Ah. Angat-angat kanakal yirtai manreng naling le kunatal galambi. Double guno yirtai. Mone koro mandranadong le botangkas joldale binden. Biori nyarme gal jo jarsi temang lesri. Yanggam si tu buting kalame. Ajaran de kuni botang ke bomaranadong janoldan adelinasan manglesri sar edendel gal jo jar. ସେଟା ଜାଣିବାକୁ ପଡିବ କୁନାତଲେ galambi. ଲେମ୍ପେଡେ ବତାଙ୍କ ଗଲଜତଙ୍କ ଜଲଡାନ ଜଣ୍ଡାଲେ ଆ ଡং ଜଲଡାଲେ କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ ଡং ନାନି ଲେବୁନା ଗାର ଗାମତବି ବିଣ୍ଡୋ ବମର ରକି ବିଗଡା ଆମର ଇରା ଇରା ଡং ତା ଜଲଡାଲା ଡଂଲେ ତାଇ ଜଲଡାଲା। ସେଇଥିପାଇଁ ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ନିଜର ଜ୍ଞାନ ବୁଦ୍ଧି ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରନ୍ତୁ, ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ପାଇଁ ଗର୍ବ କରନ୍ତୁ। Kitungnap mele akan sana benda ti japo Jirimio tinjia sudam bokkuri unjilinga kinolai bai itingam leku. Tinjia sudam bokkuri unjilinga kinolai bai. 9 ଅଧ୍ୟାୟ 20 ପଂ। Bokkuri unjilinga 24. 27 ringan. 27 ti 24 ରେ। 24। ଆମ୍ଭେ ମିଶରକୁ ଓ ଯିହୁଦାଙ୍କୁ, ଇଦୁମଙ୍କୁ, ଆମୋନ ସନ୍ତାନଗଣକୁ ଓ ମୋୟାବଙ୍କୁ ଆପଣା ଆପଣା। 24, 24 bokkuri unji linga kinola bokkuri turi linga te. 24 ଆଗ 24 ଆଗ। Sora kinola ba kinola sorambat kinola ba. Boga butija kinsana bin isim linden anin doongen amatte do galamte gamle kinsaneti itina sang gamlen denyen iritna tenum yiman janadindo rnoi ta lanuman olar lingan abo jorai tai bar kuni lingan manaonyen daku kanati nyenna kitungan gamtai. Amen. Nyenna kitungan gamtai. Boga butinti kinsana binap sali simlenden. Boga butinti kinsana binap sali simlenden. Anin iting gamtatini anin dongyen matte do galamte gamle kinsanete. Amen. Dongyen galamte do amatte gamle kinsanete gamle को। वो मुझे पहचानता है और जानता है। जब gamle ani kinsanete gamle tini baik log dongle galamte. Itinasan gamenden nyen irutna tanum yiman janadindo ronaitan lanuman oraringan abojoraitai। ଦେଖନ୍ତୁ, ಬಿತ್ತಿಲಿಂಗ ಕಿಸ್ಸಾನ ಬಿಂತಿ, ಗಣಲಂಲಿಂಗ ಕಿಸ್ಸಾನ ಬಿಂತಿ, ರಣಡೂಲಿಂಗ ಕಿಸ್ಸಾನ ಬಿಂತಿ, ರಣಪ್ತಿಲಿಂಗ ಕಿಸ್ಸಾನ ಬಿಂತಿ, ಲೇಬುಲಿಂಗ ಕಿಸ್ಸಾನ ಬಿಂತಿ, ಬಾರಾಲಿಂಗ ಲನುಮ್ಲಿಂಗ ಕಿಸ್ಸಾನ ಬಿಂತಿ ಬೈಂಡೋ nyen kitungan adong amattai nyen kitungan adong galamtai gamle kinsana bindeti kinsana bindeti ainga na thodong gamang kitungan donglen ribbon sering nami dongle tangor urung aitin nami sering bio tangor urung te kuna kitungan sele kinsana bindeti bitin bute jadong arab rabe bitin bute jadong arab rabe nami pede galje khara od bokuri ekra labonda kute Mara kai linde nani pangdam nepo. Manra kai linde kung galje kra bokudo ikra labo pangdam nepo. Nama siling sakrin daku. Do kai linde nani asakri pangdam nepo. Anin engineer deeti ke doctor deeti itijan deeti. Kai linde sakri pangdam nepo pangdam ne. Bindo kitung lingan dirdiran dirdirin aning garbiri tigdam lin kitung lingan se jadi kesane tinden kai li jenang den irni manreng nan irutna manreng nan aman reng nan lingan tanian deti do kani lina ti keden ruang rajam lingan yan amana onyan yan asuyu menyangte antina satanam jim dam bunyak tonanji alen abak mangkino labi. Ale ba mangi labi sora Bible ingin edingan daku gamlai gamang tunga panat radan tikte agrangkaman aingan aman ranji kitunga dong nap madaji kitunga dong madana matle janang den irap magat sedam tinji anji Kristus senglinga kerup kudan dean dele janden tubub dan tian tile janden osantan alingale jumpo lin jundra baran limle kanambri abara lingan managat lingan dakwan dakulin aninji ikintu limla dakutinji tittilingan basulen jiden aninja sele panat radan daku aninjap sele panat radan daku barokai antinasan tinale gitu bari Bible lingan aingan aman na erjine anin ruang raja menjenang ire arab tie. Kristus lingan do krup kudan deti ani sud sud do baran lemeti manranja dong do kudun rai rueti manranja dong do sinrin tieti mone koro aman rengnalinga tanum jiman agasalin ayar jeina agasalin itti jabogar dakulinden ruang rajaman agam binap sele aninap sele jugaram tam antina satina gamte boga butija kinsana binap sali simlenden anin dong yenap mat tagamle galam tagamle kinsaneti jajing te Kristu maranjang gitai do angan te train yirtaji ओडे वांतु वांतु बोजा गसर बोजा गांगाती सेमाने यात्रा करंती आनिजी जेतडा भू बोगा नुआलन देती बोमर रबा ताम क्रिस्तुमर गामने क्रिस्तुमर प गामने जिजाने क्रिस्तुमर ती सोसोलंग तिंजी सोसोलंग तिंजी। What a beautiful lie. सोसोलंग तिंजी बोने करने क्रिस्तुमर गामना ने नीति पोंग गाम तिंजी बोने करने क्रिस्तुमर गामना कनामरा डोंगे तिंजे प्रेंग bantong binti terjun da banyak tenanji ora rengang kudep desang Kristu desa bin satang benang Bharat desa lingle penang Hindu सेटा पाई काई की डरिबाकु पड़ो अंत सेला नितिनासम bantong bindaku ଗର୍ବରେ କରିବାକୁ କହିବ କି ତୁମଲେ ମହାନ ପରମେଶ୍ୱର ମହାନ ଅଟନ୍ତି ସେ ଜୀବିତ ଅଛନ୍ତି କାଲି ବି ଥିଲେ ଆଜି ବି ଅଛନ୍ତି ସଦା ସର୍ବଦା ରହିବେ ଖାନା ବେନଲେନ କାଲମ ବିଣ୍ଡେ ତେମନ ରାଜଡ ସୁସମାଚାର ଜଣାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ। He died for me, I will die for him. Nyen aninap sele nyenap selani kai nami nyen aninap sele kai tai aninap sele mu ବିଶ୍ୱସ୍ତ ରହିବି aninap sele ସଦା ସର୍ବଦା ବିଶ୍ୱସ୍ତ ରହିବି ଜନଲ ଡାଲିଙ୍ଗନା ଇରେ କାନୁର କୁଲ ରିଙ୍ଗନା ଗଗାଇ ମୂର୍ଖ ମୂର୍ଖ ବ୍ୟକ୍ତି ହେବି ନାହିଁ ଗାମଲେ ଗୋଟେ ଶପଥ ଆଜି ନିଅନ୍ତୁ ନମି ଆତ ଗଲିଗନା ବିନା ପାମ୍ପିଲେକୁ ଗର୍ବ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ ବାଇବଲିଂ ଦେଖ ତଡ଼ଙ୍କ ମାଙ୍କିତୁଙ୍ଗ ପାନାଟାଡନ୍ତିକ୍ତେ ପାନାଟାଡନ୍ତିକ୍ତେ 25ରେ ପଠନ କରନ୍ତୁ କଣ ଲେଖାଯାଇଛି 25 ଲେ କେନ ଲାଇବା antina jata bokur unji ajat bokur mole କେନ ଲାଇବା କେନ ଲାଇବା Ganar tunga kante gigba ayingan ayam linganyen. Ganar ganar rede marenji adong ir ganar rede gi patratai. Kan ayam yirtai. Kanayama yirtai kanambri apanat radanadina yirtai ಅಂತಿನಾಸನಲ್ಲೇ kill kill ಡಮ್ನಿ ನಾಡ್ಕುನ ಬಿಂಡತಿ ಅಲ್ಲೇ ಅಂತಿನಾಸನ ସ୍କାଇ ଡମ୍ନି ନାଡକୁନ ବିଣ୍ଡତି ହଁ କେତେକ ଲୋକମାନେ ଅଛନ୍ତି ଉଷୁନ ଗାମଲାଇ ଯୋଉମାନେ ବଡ ବଡ ପଦବୀରେ ଅଛନ୍ତି ମୁଁ ତାକୁ କାହିଁକି ସମ୍ମାନ ଦେବି ତାକୁ କାହିଁକି ମୁଁ ନମସ୍କାର କରିବି ସେ ମତେ ନମସ୍କାର କରନ୍ତୁ ଗାମରେ ସେମାନେ ରେସପେକ୍ଟ ବି ଦିଅନ୍ତି ନାହିଁ ସେମାନେ ରେସପେକ୍ଟ ବି ଦିଅନ୍ତି ନାହିଁ ହଁ ଇଏ ନୀତିବା ପୋ ନାହିଁ atenge nego birinda jeda kudo anje sui sakri linga dakulinde মনে করো বাগেয়াগি বনুজাং dakuti japo bo বনুজাং মনে করো গভর্নমেন্ট চাকরি পাইতিব সে নাকি কাহাকু ফোন করব নাহি আবুজাং জাডো ফোনে ইতিনাস ফুল লাইন লেবু পেট গার্তিনজি এথিলে এগে বুজাং কনমরি কনক কলেঙ্গ ডাকু বতং কসো সায়মি বকুড়ি সোই সায়মি পেট দে গামতিনজি গামনে ডব সে মানে ফোন করন্তি নাহি কাকুলে ki bunyang le ubale yangam daku agalam tai gamla phone tlenji jang de nani phone anda mat nutai atana kuling ni tinggam tegalampo royongan agasa kuna menranjap selitin dakutin Bible ini tinggam te gamang tungan gamte giba aingan ayam lingan yen ganat red gi aman ranji jang den irak garada livi panat radan tiktai ngamte gamenden aninji ado ongan panat radan tiktai ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ବାଇବଲରେ ଲେଖାଯାଇଛି ଯୋଉମାନେ ଗର୍ବ କରନ୍ତି ଅହଙ୍କାର। Teng daku ଅହଙ୍କାର tanay tian titaji kudup lumtaji bindalu garingan ji tanam ji mana daku bari surpe dam namba ti tanay tian ti panimi ganasan anyum leng girja sing dengan guding taji anti nasan naiki tanay tian titaji anyum leng guding ti jagam na ti janal badi tanay tian tanam yum dam punya tunan jimang bin dakulinde tiba ada kulinde nati itu pindo albadi ba ti tanay tian anga jati itu albadi ba tanay tanay tian kitu ngana jai antinasana ningame ti Jerusalem lingan anganti kudum maraji albadi ba ti tanay tian tilaji dikne dikte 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 game idology abi idol tilaji do ti taboy banak gi bojan kuli ani kundra bojan kuli juar bojan kuli ani naseng lingam botang kasat kuli ku botang ke pangam panglangati yai ti pire torong gamang kitungan jisung gametin anin amang lingan ateng tanik tian tietin anin ateng tanik tian tietin agrang gamanitin Nyem bio itingai, namori oruban itingai, kunati kanudi nirpang labi, anogala nirpang labi, kanambri anogala jing nirpang labi, asing lingam botang ka satadakuli, kum botang ka pangam pangle, kitungan arajam sele tani tian tietin. Gal jojar bokuri ojar bolokyo baglokyo atilen zaman raja de jana dia. Jana atia. Kencana batin ataritian. Manranji ugayani tietege lage gameti gaminti gamle. Mangbin jajing ter atam ranap tibi nambari kitu na dong tigba. Atam ranap tibi nambari. Jajan jajalin ridan ridalin angaja. Atilende kitu na jai kuna. Titina asang gamede mangling bin kanal kalan dakuan dakule ambi jajan jajalin atile jande kitu na angaja jai. Manranja jataji. କାହିଁକି ନା ପନିମିଙ୍ଗନ ଆସନ bindo panimingin sele tin kitu game bari tidamnan bari tanam yiman bari ugaram batin ala kitu namang ban abasu binde kinsanan te batin lanagadam batin kinsanabi boga isum lenden gamang tunga manglingyan daku nyen gamang tunglingan dip dip tenai gamla manrang kinsana binde। ସେଇଥିପାଇଁ ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ, ଆଜିଠାରୁ ଆମ୍ଭେମାନେ ଗୋଟିଏ ଅଂଶ ଅଗାଣ୍ଡି ବିଣ୍ଡେତି ନମି ସରେ ҥେମ୍ ବୁତି ନାମଂ ଦିର୍ ନାଇଁ ҥେମ୍ ବୁତି ନାମଂ ଗାର୍ବିର ନାଇଁ ଇଚାପୋ ଯଦି ମଙ୍ଗଲିଂଲେ garbiran surpi damnan iti jadda kulinden ambin agar birijenden akikili jenden taniti nati lejende itu namang sering jana te jana atte antinasam nami alen abai kinsana bindeti manglingnya torong kamang kitungan dako manglingyen torong kamang kitungan dako Daniel gametin nyena bantongai kena singling pani dandele ijapo etigoi soidrak masrak ji janang den togi singling pani dandele anjia kitungling kinsalin jalani jajat dele gamde kinsalin ji tina sangame namang lingen ji kitungan dakule antinasa alen anant kitunglingan nia kitungan adong amalai kitungan abara galamtai kitungan dong yang dongrap tegamle alen anant kinsa tembe dirdir tembe kitungan ku deban para lumte ichapo aingan alabolingan ambe olojan agulejan den aingan alaboling ambe sitrin agulejan den aingan alabolingan ambe saron agulejan den abuddam lejan den agusarrejan den nadap ayam lingan nadap logi barik tarangi jana on torong kamang kitung tilak kitung lengan dir nanda kun benete atam dir nale nambe torong kamang kitung ni tilumte apsi talamte kanata lenga kalam.